Orang yang masih nafsunya menguasai akan dirinya. Nafsu yang sifatnya nakal, nafsu yang sifatnya jahil. Nah, nafsu yang seperti ini misalnya masih menguasai kita. Dan selama perjalanan hidup kita masih membela lawan kahandak nafsu kita. Bahasanya apa nang digawi sagan kepentingan diri sendiri. Rajin beribadat memang ada nang diunting untuk kepentingan diri sendiri, seperti pujian, seperti kehormatan. Nah, rajin dan pina cangkal karena ada nang didapat, yaitu kepentingan pribadi tadi. Apabila kaya itu kita masih kaya itu nakalnya, padahal kita sudah tahu di hukum fikih, tahu sudah. Padahal kita sudah bacaan bujur, sembahyang kita cukup syarat rukun bahkan nang sunatnya, fikihnya tu tuntung sudah, bahkan kawa jadi imam di kampung. Cuma nafsu balum lagi dilajari, nafsu ni balum lagi dididik. Nah, nafsu nang nakal ialah mau ai menggawi asal inya dapat hajat dan kepentingannya. Apabila kadada hajat dan kepentingannya, kada mau inya menggawi. Nah, nafsu yang kaya ini disuruh supaya kita itu melajari bahwa menggawi ibadat tu sagan Allah, yaitu asal Allah senang, bukan sagan diri. Yang penting asal hajat dan kemauan nafsu kabul, rajin. Kada. Nang jadi kita beribadat ni asal Allah senang. Nang kadua, nafsu nang sudah baik ialah handak upahnya di akhirat haja. Nah, handak upahnya tuh di akhirat haja. Nah, kita nafsu nang balum lagi dididik ialah baapa-apa hingga handak balasan tuh di sini, di dunia sini. Rajin ai sembahyang duha wayah miskin, baharap upahan duha tadi ya sugih. Nah, dan sugih itu di sini, di dunia ini. Nah, rajinnya itu, semangatnya itu dari nafsu, bukan karena Allah. Rajin membaca Quran, kenapa? Urang memuji. Jadi lantaran dapat pujian, rajin ai mengaji Quran. Jadi karena pujian nang sagan diri dan nafsu tadi, lalu rajin, berarti karena nafsu, bukan karena Allah. Nah, kita disuruh dan disuruh mausahaakan bagamatan kayapa mahilangakan kanakalan nafsu. Nafsu tu nafsu kita jua, iya kah? Nah, lalu bagamatan. Apabila kita handak baamal, فإذا وجد المريد من نفسه خفة وميلا عند بعض الأعمال دون بعض. Apabila merasa seseorang yang masih berjuang handak mengalahakan nafsu tadi, dalam dirinya خفة وميلا, rasa nyaman, rasa ringan, وميلا, rasa katuju, rasa senang, عند بعض الأعمال, ketika menggawi sebagian dari amal, دون بعض, tapi sebagiannya kada tapi rajin. Kalau nang di tangah urang banyak besodokoh, uma nyamannya, senang banar. Bari sana, bari sini, di tangah urang banyak. Pas baduduaan, barat. Padahal sama besodokoh. Nang di tangah urang banyak tadi besadakah jua ngarannya. Nang beduduaan tadi besadakah jua ngarannya. Cuma kenapa taringan nang di tangah urang banyak, tabarat nang beduduaan? Nah, apabila ada rasa di tangah urang banyak pina tanyaman, tasenang, tapi bilanya di beduduaan, bebebarian kadada nang tahunya, inya lawan nang dibari ja, asa barat, koler tu pang menggawi, koler menggawi. Nah, berarti ittahamaha, wajib kita bersangka jahat lawan nafsu. Arti bersangka jahat di sini, ujar kita, ringan ai di tangah urang banyak hajat nafsu kabul. Ringan ai di tangah urang banyak hajatnya nafsu kabul. Napa? Urang banyak melihat kalo, lalu dipuji urang, lalu disanjung urang, ringan ai. Padahal membari di situ 5 juta. Ada nang beduduaan tadi 500 ribu ja, tapi barat. Koler banar besadakah. Kenapa jadi koler? Hajat nafsu di sini kadada. Hajatnya nafsu di sini kadada. Napa hajatnya? Handak minta dipuji, kadada urang. Nak minta disanjung, urangnya ja dikit. Nah, ittahamaha, wajib kita bepikiran menyangka jahat lawan nafsu. Ini ni nyawa ni ampun kelakuan. Harusnya unda nini di tangah urang banyak ringan, di ketika sendiri ringan. Kenapa? Karena asal Allah senang. Mun asal Allah senang, di tangah urang banyak Allah senang. Beduduaan Allah senang. Amun karena Allah kadada baratnya. Tapi gara-gara karena nyawa nafsu ai, di tangah urang banyak pina nyaman, pina ringan, pina model pemurah banar, 5 juta. Padahal nang dibariakan ada nang beduduaan tadi 500 ribu ja, tabarat nang 500, padahal hitungan tabanyak nang 5 juta. Kenapa? Karena nafsu kita ni nakal lagi. Nah, pada saat itu, ittahamaha, kita harus menyalahkan dan menyangka jahat lawan nafsu. Wa taraka ma khaffa 'alaiha, kita tinggalakan nang nyaman atas nafsu tadi. Wa malat ilaihi, dan nang diketujui oleh nafsu tadi tinggalakan. Artinya saat pendidikan nafsu kita besadakah, jangan di tangah urang banyak. Kanapa? Beungahnya, makin benakalnya, makin inya bejahat. Nah, sama jua bila di tangah urang banyak, uma sembahyang sunat tu nyaman banar digawi. Tapi bila seronganan di rumah, asa barat banar. Berarti ni nafsu masih hidup di awak. Di awak ni nafsu masih hidup. Ya kan? Ittahamaha. Eh, nafsu nyawa ni masih hidup, pura-pura aja mati. Pura-pura siup, sekalinya hidup ja lagi. Kaya pilanduk jua tah. Mbahnya diburu, pura-pura mati sampai besamut muntung. Mbah ditimbai, balum gugur ke tanah, bukahnya. Dibunguli pilanduk. Ya akal pilanduk tuh. Pura-pura mati, kada kegampangan pura-puranya, nih muntungnya beliuran, besamut ta pulang. Hebatnya pilanduk, mati jurang. Buang ai, belum gugur ke mana? Ke tanah. Dadah. Waktu sembahyang di tangah orang banyak, uma pina nyaman, nyaman tu pang. Padahal rakaatnya ini banyak. Tapi wayah seronganan barat banar. Padahal rakaatnya dua rakaat aja. Nah, ketika itu ittahamaha, kita wajib menyangka nafsu kita nih masih ada dan kelakuan kita masih jahat. Wa taraka ma khaffa 'alaiha, ampih kita membangga-banggaakan sembahyang sunat nang di tangah urang banyak itu. Wa malat ilaihi, dan nang nafsu katujui, nang disenangi oleh si nafsu, ampih kita. Nah, lalu urang ini apa nang digawi? Wa amila, handaklah inya menggawi bimastathqalat, dengan amalan istathqalat nang barat oleh nafsu, hu akan maamalakan inya. Ambil nang barat. Kenapa jadi maambil nang barat? Karena di situ kadada hajat nafsu. Bila kadada hajat nafsu, lalu kita menggawi jua, berarti nang nyata kada karena nafsu. Jadi sembahyang sunat di tangah urang banyak, sembahyang sunat. Tapi mun seronganan, banyak lagi dari nang di tangah urang banyak tadi. Kanapa? Ini pendidikan nafsu. Ya. Melatih asal Allah senang. Ngaran asal Allah senang di tangah urang banyak kah, seronganan kah, tetap ai hati himung. Ini pina belain, berarti kada karena Allah, karena nafsu. Nafsu nih, ini nafsu. Maka apabila nafsu karenanya, itu maksiat, itu dosa. Nah, oleh karena itu, nang nyaman bagi nafsu itu maksiat. Pina nyaman tu bisa jadi maksiat. Barat banar hati tu, beban banar manggawi, itu nang taat. Sembahyang sunat di tangah urang banyak pina nyaman banar, bisa jadi itu dosa. Kenapa? Ria masuk, sum'ah masuk. Bisa. Nya bilanya nyaman bagi nafsu ni bisa maksiat. Tapi bilanya barat bagi nafsu, itu taat. Contoh, sembahyang seronganan. Mai barat banar sembahyang sunat. Tapi mun di tangah urang banyak, sembahyang ai nang sunat kada. Tapi bila di tangah seronganan, barat. Nah, berarti nafsu kita lagi nang beperan. Jakanya bujur ringan, hilang nafsu. Ciri ta. Jadi kita ni handak maukur di awak kita ni, adakah nafsu nang nakal lagi kadada. Nah, lalu jar sidin, bila ada masih, cara mendidiknya, ambil nang barat lawan inya, tinggalakan nang ringan. Karena di dalam nang ringan tu meungahakan nafsu, memanjaakan nafsu, mengabulakan hajat nafsu. Ada nang barat ini mamatii kahandak nafsu. Paham kah? Jelas kah? Nah. Fa in amila bil akhaffi, bila inya mangarasi, maamalakan nang ringan, nang nyaman lawan nafsu tadi, kana dzalika ma'dudan, adalah yang demikian itu dianggap, indahum, menurut ulama tasawuf, min nifaqil qalbi, itu semua adalah kemunafikan hati. Nah, dikira karena Allah, ternyata karena nafsu. Amun karena Allah, amun karena Allah, asal bujur ja karena Allah, kada belain, himung keduduanya, baik di tangah urang banyak atau di ketika sendiri, itu pasti sudah. Kenapa? Allah nyuruh di tangah urang banyak besadakah, di ketika sendiri besadakah. Nang menyuruh ni Allah, bila digawi Allah senang, berarti asal kesenangan Allah, Allah senang, digawinya ai dan inya menggawi himung, asal ja lillahi ta'ala. Tapi mun lillahi ta'ala di muntung, namun hakikatnya karena nafsu, inilah nifaqil qalbi, nifak, munafiknya hati. Paham lah? Nah, ini pang nakalnya nafsu. Nakal. Ikam minum obat, nakal banar nafsu. Harusnya minum obat itu menjunjung perintah Allah, titik. Itu aja. Kenapa jadi minum obat hatan garing? Disuruh. Ya kan? Tuhan pang menyuruh minum ai obat. Apa tadi keinginan? Itu pang. Keinginan handak melaksanakan suruh Allah, itu aja. Cuma saking nakalnya nafsu, ada hajatnya dalam melaksanakan minum obat tadi. Napa hajatnya nafsu? Handak sehat. Ini nakalnya nafsu ikam. Inya itu mau ai minum obat karena hajatnya, napa hajatnya? Nang dicarinya, nang dikehendakinya sehat. Kan sehat tuh nyaman. Nafsu tuh kayak itu. Handak nang nyaman itu. Nah, Lalu minum obat tadi bukan karena Allah lagi, tapi karena hajat nafsu. Seandainya, ini ketahuannya, kada sing ampihan obat dimakan. Kada sing ampihan. Orang karena Allah tetap ai minum obat, kada pusang, kada gelisah. Selama Allah menyuruh minum, inya melaksanakan, senanglah hatinya. Kawa menggawi nang disuruh Tuhan. Tapi karena hajat nafsu, karena hajat nafsu minum obat ini, handak sehat, sehat tu pang nang jadi inya minum obat, lalu kada sing ampihan, pusang, bemamai, sakit hati. Napa? Bunguli dokter. Nah, ini nafsu, nafsu memang nakal. Kaitu pang pandiran. Itu. Stainya nyawa aja. Ini buktinya unda sing ampihan dari bebangat iya. Bungul banar itu. Kenapa jadi kaya itu? Ada kepentingan diri. Apa nang diunting, nang diperluakan? Sehat. Dan sehat itu kada pernah cungul, misalnya inya tunggui, kadalah pusang menunggui sehatnya supaya datang detik ini jua atau 2 hari lagi, tapi kada sing cungul-cungulan, iya nang bemamai tah. Dokter lah padahkannya membunguli. Urang nang menuduhakan ke dokter padahkannya menipu. Nyawa jua ja semalam nyuruh nda ke dokter, habis duit nda. Nang menyuruh mamainya jua. Apa-apa kah? Sebenarnya jadi pusang ini hajat dirinya kada kabul. Jaka inya beisi keperluan, beisi hajat sebuting aja. Kenapa jadi minum obat disuruh? Sudah ai. Sama jua bedagang, buka toko. Kenapa dibuka toko? Tuhan menyuruh, itu aja. Himung ai hati, kawa menggawi, dapat tugas dari Allah, kawa menggawi, himung. Anugerah luar biasa. Dipercayakan Tuhan menggawi sesuatu, yaitu misalnya bedagang, himung hati. Buka toko, ya. Nafsu nang nakal ni kan, nah ini pang nafsu. Harusnya kita membuka toko semata-mata menjunjung perintah. Tugas yang disuruh Tuhan, bausaha, titik ai. Jaka kita siap, ya Allah. Tapi nafsu ada kepentingan. Kepentingannya apa? Handak sugih. Nah, maka mun sugih, kebetulan nih sugih, masya Allah, rajinnya inya begawi, inya memang kesenangannya, inya memang kesukaannya. Tapi saat kada payu, bejualan temandak-mandak, pusang. Aturannya mun karena Allah, payu kah, kada kah, nang ngaran menggawi suruh Tuhan, asal Tuhan senang, asal Tuhan senang. Sekarang Tuhan senang, apalagi nang dicari? Baapa besedih-sedih, baapa bepusang-pusang? Kita buka toko sampai ke sore, Tuhan senang, dapat kalau hajat sudah. Asal hajat kita itu aja nah, kita kada pusang, kada payu. Asal itu aja hajat kita. Tapi mun hajat kita handak sugih, handak banyak duit, pang kada dapat, lalu bulik ke rumah hamuk. Bini lambat membukai lawang, diguyangnya tihang rumah. Apa ada lagi? Bini lambat membukai lawang, tataknya batang lanting. Larut. Saking emosi. Orang kada kabul hajat tu kan emosi. Padahal seorang di lanting situ jua mengetok, ditatak batang. Umpat jua kalau larut lah. Kada berpikir si bungul ini. Nya emosi. Inya sangkal. Inya kecewa. Paham lah? Masya Allah, Ibnu Athaillah melajari kita. Jadi selama kita ini dalam bimbingan untuk membagusakan nafsu, kita dilatih nang barat-barat itu nang kita gawi. Karena di situ kadada nafsu. Nang nyaman-nyaman, nyaman ai nya ada hajat nafsu. Oleh karena itu tertulis di dalam hadis Nabi, dan Nabi berkata benar karena wahyu dari Allah. "Idza ahabballahu 'abdan," bila Tuhan mencintai seorang hamba, hamba itu akan jatuh cinta lawan Tuhan. Caranya Tuhan memberi cinta, ibtalah, nang didatangkan Tuhan ini nang kada cucuk tarus lawan nafsu. Jadi nang sakit tu nafsu, bukannya kita. Kita ni kada sakit asal paham, tapi nang sakit itu nafsu. Nafsu handak sugih, datangkan Tuhan miskin, habis kalo hajat nafsu, mati kalo nafsu. Bah, nah, padahal Tuhan menurunakan bala itu hikmatnya agar nafsu ini kada usah diherani lagi, giringi Tuhan ja, jangan dibela tarus nafsu. Bila inya handak sugih harus dikabulakan, bila inya handak banyak duit harus diwujudakan. Sekarang jar Tuhan, nah, unda miskinakan, coba pang membela unda sekali-sekali. Coba pang giring unda sekali-sekali bahwa unda memiskinkan tu ada baiknya. Nyawa pandang unda, nyawa pandang unda bahwa unda tu menyayangi nyawa dengan memiskin gini. Coba pang bela unda, jar Tuhan, kenapa nyawa bela nafsu nyawa, nyawa karasi unda, malah nyawa wani melawan unda. Sampai inya wani beucap, "Tuhan, kelahi kah inya?" Nah, saking inya membela lawan nafsunya nini nah, Tuhan dikelahi inya. Kenapa? Itulah nakalnya nafsu. Paham kan? Nah, jadi mudah-mudahan kita satu nang barat lawan nafsu itu nang dipilih. Kena sekali-sekali betaraweh tu belambat sedikit. Itu nang barat. Amun laju itu katuju. Nah, khawatirnya itu nafsu. Nah, nang lambat ini kadada nafsu, nya kada handak, berarti kadada nafsu. Nang lambat ini nang dipilih. Coba aja. Mun ada urang taraweh telah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Paling dua rakaat. Bulikan. Apalagi pulang ayatnya, "Wallaili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla, wa ma khalaqal dzakara wal untha." Unda malam ini ja turun taraweh. Malam isuk unda makan bakso aja. Barat lawan nafsu, padahal waktu nafsu kada umpat tadi kita beribadat. Karena bila nafsu umpat, nafsu ni umpat, inya tu kada ikhlas. Nafsu ni kada ikhlas, wayah inya batinggal kita beribadat, nah nitu nang kawa ikhlas. Nya jangan dibawai nafsu ni. Coba. Ya kalo. Nah, mengaji di tengah orang banyak, wah, pina semangat, pang seronganan. Hah? Ya. Coba di tengah orang banyak jadi imam, bacaan tuh. Hah? Setengah lembar ayat nih. Tapi baseronganan qul huwallah bagi dua. Ini rakaat pertama separo, rakaat kedua separo. Ya kan? Nah, jadi kenapa kawa di tengah orang banyak tadi setengah lambar, inya hajat nafsu ada lalu nyaman. Nya bilanya nyaman tuh hati-hati, bisa. Bila nyaman tuh hati-hati. Nafsu umpat nyaman ai. Nah, jadi pang kita ini disuruh dulu mamatii nafsu. Itu awal, hanyar. Bila sudah nafsu mati, cirinya di tangah urang banyak kaitu jua, seronganan kaitu jua, ciri nafsu sudah mati. Berarti urang ini berbuat karena Allah. Hidup berarti hatinya, kalah nafsunya. Ya lah? Ya lah? Nah, jadi caranya tadi nang barat lu pilih sampai nang barat tadi jadi terbiasa. Kena mun sudah tabiasa nang barat tadi, jadi di tangah urang banyak nyaman, di seronganan nyaman, inya tabiasa sudah. Sembahyang sunat di tangah orang banyak ringan, di seronganan ringan. Nah, ya toh, ciri nafsu sudah mati. Maka berarti nang dipilih waktu pendidikan nafsu nang barat dulu, yaitu nang seronganan ni nang dibanyaki, supaya tabiasa. Bila sudah tabiasa, lalu kadada beda. Urang ikhlas kadada beda. Iya kah? Iya kah? Satu, itu cara mendidik nafsu, ambil nang barat. Supaya nang barat ni jadi tabiasa. Jadi kena di tangah urang banyak tabiasa, seronganan tabiasa. Jangan maambil nang nyaman itu, karena terus kada ikhlas. Apa kada ikhlasnya? Di tangah urang banyak nyaman, seronganan barat, berarti kan kada ikhlas. Ya kan? Ambil nang barat supaya jadi tabiasa, lalu sama-sama ringan. Satu. Nang kadua, cara mendidik nafsu. Sebelum baamal, sebelum baamal, padahi nafsu. Su. Ya lah. Napa jar nafsu? Kita mengaji Al-Quran ya. Bah tu pang jar nafsu. Nah, cuma di sini, Su ai, kadada upahnya. Kena imbah mati hanyar ada upahnya. Di sini kadada. Imbah mati hanyar ada upah. Kayapa nyawa, Su? Siap. Rajin. Maka bilanya kita rajin menggawi, padahal kita penderi, kita kalahi dahulu sudah bahwa di sini kadada upah. Nang dicari ini kadada di sini. Jadi jangan bacacari di sini. Mbah di mana? Kena imbah mati. Hanyar ada hajatnya tadi, keperluannya tadi. Mau inya menggawi, berarti ikhlas. Berarti ikhlas. Sudah dikalahi, sudah. Sebelum minum obat, eh nafsu, minum obat ni pahalanya adalah upahan. Upahan yaitu pahala. Upahnya minum obat ni kadada di sini, pintar ai. Iyalah jar nafsu. Iih, karena nyawa minum obat ini melaksanakan tugas. Orang melaksanakan tugas kena dibalas. Apa balasannya? Pahala. Tapi kadada di sini. Nah, hakun kada nyawa minum obat? Hakun kada? Hakun ai. Karena cagar dapat pahala, cagar dapat surga, hakun ai. Nah, ini nang minum obat ikhlas. Tapi bilanya ditawari kaitu, kada mau. Kita ke situan, Bang. Baapa? Ke sana baapa? Itu nah urang gawian kampung gotong royong. Tapi lah, tuntung bulikan. Banyu dada, wadai dada. Pokoknya begawian wara, wara tu wara begawian. Ya lah, wadai dada, banyu dada, maginnya upah. Nah lah, lah, nyawa begawi kadada upah, kadada apa-apa. Kena ada ai, tapi kena upahnya di akhirat. Bila masih rajin urang tu begawi, berarti dasar nafsunya mati, hatinya hidup. Itu ciri. Amun dasar nafsunya hidup, anu nda garing nyawanya. Koler, anu garing. Mau garing ke alasannya, mau sakit kepala ke alasannya, orang kasyaf akan tahu bahwa hatinya telah dikuasai nafsunya. Nyata ai kada hakun, upahnya dada. Nah, nafsu itulah nakalnya nafsu. Inya handak upah di sini. Nah, itu nakalnya nafsu. Kita surung kelahi bedulu. Kelahi bedulu bisa. Pengulu naik jadi khutbah, diminta urang. Jadi jar pengulu lawan diri sendiri, "Eh nafsu, unda nah kena Jumahat jadi hatib. Cuma upahnya kadada di sini. Upahnya di akhirat." Lah, jadi waktu si pengulu menyiapakan teks, waktu pengulu menyiapakan isi khutbah, kadada tapunting amplop. Inya sudah dikalahi pengulu diri sidin, ujar sidin, "Eh nafsu, upah kada di sini. Upah ni kadada di sini." Habis ai. Mbah pang babila, kena babila di akhirat. Tetap dengan semangatnya pengulu mengkhutbah, berarti kan ikhlas. Tapi mun si pengulu beucap dalam diri, unda memadahakan nafsulah, ni upahnya dada. Jadi timbul di hati ni koler, kada semangat. Yang koler dan kada semangat menandakan nafsu masih hidup. Nah, urang nang tapatuh baupah tu. Jadi cara menghilangkan, meunting upahan ialah ingatakan bahwa di sini kadada upah. Jadi kada laginya mencari upah. Nah, amun dibari urang jua pang, pengulu bulik. Nah, pengulu jar, ampun pian, ujar sidin lawan nafsu, eh nafsu, lain upah. Lain. Upah nyawa di sana. Maambil kada apa-apa, tapi sadar. Nah, ada lagi nang harat kada maambil. Kada usah gin nya pengulu. Nda banyak aja duit. Nah. Misalnya. Iya kan? Kenapa? Karena di utaknya sudah kuat keyakinan upah tu kena. Jadi nang di sini nih menerima kah, kada kah, sedikit kah, banyak kah, kadada masalah. Jadi urang nang ikhlas hatinya senang, kadada beisi masalah. Dah, dah, dah. Nyaman banar. Dua itu. Satu, kita nang masih dalam didikan yang menyangka kita bahwa nafsu kita masih hidup, ambil nang tabarat. Dua, kita padahi nafsu kita bahwa upah kada dari sini. Jadi matinya. Handak bapander apa lagi? Ayo, handak apa lagi? Nyawa ni minum obat, upahnya kena. Jadi jar nafsu berarti nang kada sing sehatan lah. Bisa jua. Pokoknya minum ja obat dulu, upahnya kena. Nang nyawa cari minum obat ni kena, yaitu di surga. Bah, berarti nang kada sing sehatan lah minum obat ni, sia-sia ai. Ada nang sia-sia. Orang minum obat berpahala. Apa nang sia-sia? Nah, lantaran inya nafsunya hidup, mangaras. Apa gunanya nda minum obat? Apa gunanya unda nukar obat, unda kada sing sehatan jua? Berarti inya mangancangi dan membela kahandak nafsu. Mudahan paham. Jelas saja kalau telah. Mudahan, mudahan. Nah, bila sudah terbiasa, sudah nang ini sama gawian dah. Tangah orang banyak kah, sendiri kah, datar sudah. Nah, itu yang disebut sambungannya, hadza illam tasir nafsuhu mutmainnatan. Ini cara membaiki nafsu jika lam tasir nafsuhu mutmainnatan, nafsunya balum bujur baik. Fa in sarat kadzalika, mun sudah baikan nafsu, artinya ikhlas tarus sudah, lalu berubah menjadi nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, mardiyah, ha? Asal nafsunya ammarah. Nah, mun sudah baik nafsu tadi, inya handak Allah senang, inya handak pahala aja lagi, nang di sini kada digaduhinya, sempurna sudah. Terus apa? Amila bima khaffa alaiha. Silahkan inya menggawi apa nang ringan nang kawa inya gawi, karena hatinya sudah ikhlas. Nah, membiasakan ikhlas dulu, baru, nah, iya jar guru, kalau sudah orang itu melatih mematii nafsu, tuntung membedakan antara banyak lawan sedikit, orang sama aja sudah, ini itu, jikirnya banyak, 10.000, 12.000, itu terus dimatiinya tarus tu pang nafsu, nafsu handak ampih terus inya. Nah, berarti nang menyuruh terus ini lain nafsu lagi, karena nafsunya aja handak ampih, ini menyuruh terus, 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 berarti ini kan bisikan ilham wahyu dari Allah. Nah, terus, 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 jikirnya, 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 sampai akhirnya summa nadhar. Gawian yang bagi inya sekarang adalah balilihat. Itu aja lagi. Ini sudah hasil kauyuhan inya. Hah? Hasil kauyuhan inya. Inya itu memandang aja lagi amalan, muntungnya gin kada tapi babacaan lagi. Lulus sudah. Tapi mereka tetap bejikir, mereka tetap beribadah sunnah. Mereka tetap berwirid. Kenapa? Ya karena mereka ikhlas. Seandainya kada jua lagi, kada apa-apa, karena aplikasi ikhlas sudah didapat. Nah, oleh karena itu, zikir la ilaha illallah kadada nang ampun kesah, kadada nang bujur-bujur beisi kesah. Nang beisi kesah, kesah sugih, tu kesah siapa gerang? Kesah alim, tu kesah siapa gerang? Kesah napa lagi? Hah? Pemurah, itu kesah siapa gerang? Tidak ada kecuali Allah. Kada ada. Jadi kalau ada kesah sugih, Allah. Kesah alim, Allah. Itu dulu. Orang ini dididik, dilatih itu. Pemulaan inya berjalan, zikirnya la ilaha illallah. Disuruh kutika berzikir la ilaha illallah tadi, ha? Napa? Bepajam. Ya. Pajam. Maksudnya bepajam ini napa? Bahwa Allah yang ampun kesah kada kawa dilihat. Allah nih ampun kesah kada kawa dilihat. Kaya apa Allah tuh? Nah, Allah itu mukhalafatuhu ta'ala lil Jelas, jelas. Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada. Kaya apa? Kadada nang tahu. Kadada. Nang tahu inya, inya haja. Maka bapijim kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, nang ampun kesah, nang unda kada kawa melihat. Ini nang ampun kesah. Jadi nafsu ini kita didik, eh nafsu, nyawa jangan uumpatan lah merasa sugih. Nang ampun kesah sugih Allah, lain nyawa bungul ai. Eh nafsu, jangan uumpatan lah marasa alim. Nang ampun kesah alim lain nyawa bungul ai, Allah. Harat, hebat, jagau, sempurna. Nang ampun kesah nafsu ai lawan lain nyawa bungul ai. Mbah, siapa nang ampun kesah? Allah. Maka dipukulkanlah Allah itu ke dalam nafsu kita. La ilaha illallah. Allah. Nyaatan nyambat Allah, memukul kepada nafsu, mematii kepada nafsu, supaya nafsu jangan lagi uumpatan. Jangan lagi. Jangan lagi itu pang. Nang biasa kita nang bungul, nang nakal, nang kada sadar, parasa bungas sorang. Buktinya, nah, menyunyuiti bebinian supaya inya cengang lawan sorang, karena merasa bungas pang, maka dasar bungas. Berapa ikung itik tecabur. Kenapa? Eh, inya handak bekunyung, kada nang karena kebungasan pang. Lain jaka ayam tecabur, nah itu bujur tecabur. Aku tadi bapandirkan itik tecabur. Kenapa? Inya handak bekunyung. Eh nafsu, nang sempurna bungas tu lain nyawa, nyawa jangan merasa-rasa ja, ya umpatannya. Mbah, siapa ampun kesah nang bungas nang sempurna? Allah, Allah. Nah itu tak mahantam, memukul, mematii kepada nafsu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tetap supaya nafsu kita ini, eh nafsu, lain nyawa bungul ai. Terus disunatakan menutup dengan Sayyiduna Muhammadun Rasulullah. Pas pahabisan berzikir kah, nak berapa kah, berapa kah zikir, ya kan? Ditutup dengan Sayyiduna. Pada kutika membaca Sayyiduna Muhammadur Rasulullah, disuruh membuka mata. Apa maksud? Maksudnya, saat kita membuka mata, kita melihat yang ada. Yang nampak adalah kisah tentang Allah nang di hadapan kita, nang di atas kita, di kanan kita, di kiri kita, di muka kita, di belakang kita, di dalam, di luar kita, semua itu kisah tentang Allah. Begarak kita, kisah Allah. Allah yang menggarakakan. Bediam benda, kisah Allah mendiamakan. Hah? Allahnya kada kawa kita lihat, kisahnya kelihatan. Ceritranya nampak di hadapan mata. Nah, nang dilihat mata ini adalah ceritra. Nang dilihat mata ini adalah kisah. Kisah tentang Allah. Jadi apa aja di alam semesta ini kita melihat bahwa nang ada ini adalah kisah tentang Allah. Kadada nang lain. Itihi di langit kisah Allah. Itihi di bumi kisah Allah. Itihi di burung kisah Allah. Allah nampak kisahnya dibanding kisah burung itu sendiri. Di langit nampak kisah Allah lebih dari kisah langit itu sendiri. Nampak banar kisah Allah, kelihatan banar kekuasaannya, kebesarannya, segala-galanya. Semua arah panah menunjuk kepada Allah. Di mana kita melihat? Di mana kita menonton? Di alam semesta. Maka alam ini bagaikan TV siaran langsung tentang Allah. Allahnya tetap mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Namun kisah kesugihannya, kisah kealimannya, kisah kekuasaannya, kisah kebesarannya nampak dilihat mata, bukan hati lagi, mata nang melihat. Dari karena itu, ketika Sayyiduna Muhammadur Rasulullah, maksudnya buka mata, kita ngarani semua alam semesta ini dengan satu nama, yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang kelihatan ini adalah Nur Rasulullah yang kisah Allah nampak di situ. Nampak. Jadi nang menampakakan Allah ini Rasulullah. Yang mengisahakan Allah ini Rasulullah. Kita tuh kawa melihat nang beikung. Nang beikung tuh makhluk. Siapa makhluk itu? Rasulullah. Mata kita melihat beikung, nang beikung itu makhluk. Makhluk ini nang kita lihat, yang ini makhluk adalah mengisahakan habis-habisan tentang Allah. Habis-habisan. Pemurah Rasulullah habis-habisan mengisahakan pemurah Allah. Kasih sayang Rasulullah habis-habisan mengisahakan kasih sayang Allah. Nah, kita melihat Allah tuh sayang, nampak di mana? Nih orangnya nang mengisahakan, nang melihatakan. Dari karena itu, ketika la ilaha illallah mata berpejam, kemudian Sayyiduna Muhammadur Rasulullah mata berbuka. Nah, jadi cobalah ulun membaca dulu tiga kali la ilaha illallah, benyaring, pian behinip dan mandangarakan. Ya, ulun belum baca. Hanyar, hanyar. Setelah ulun tiga kali membaca la ilaha illallah, hanyar pian diimbai berataan membaca tiga kali la ilaha illallah. Tuntung pian la ilaha illallah, beimbai kita Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Kutika membaca la ilaha illallah ulun, ulun bepijim, pian bepijim. Sama-sama bepijim. Tapi dangarakan dulu ulun. Tuntung tiga kali ulun, hanyar pian pulang tiga kali, bepijim jua masih, ulun bepijim jua. Tuntung pian tiga kali, hanyar beimbai Sayyiduna, beimbai muka mata Muhammadur Rasulullah. Paham? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rasulullah. Nah, ulun ijazahakan kepada pian sabarataan sebagaimana ulun dapat ijazah dari guru sampai kepada Sayyidina Ali, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adapun pengamalannya kada harus tiga, bisa aja lebih. 10 kah, 100, hah? 1000 kah? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hah? Hah? Intinya, nafsu kadada, ampun kisahnya jon baumpat, jangan baumpat ja. Jangan waninya baumpat. Nang bujur ampun kisah Allah. Itu ja pukul terus nafsu, tempeleng, tinjak, bunuh, mati. Dengan apa? Dengan pedang la ilaha illallah. Dan ini jihadul akbar. Ini jihad yang besar dan lebih besar daripada jihad Uhud. Apa? Perang melawan nafsu. Yang nafsu tadi hobinya ngaku-ngaku, umpat-umpatan, handak dipuji akhirnya, imbah sudah mengaku-ngaku tadi, handak disanjung, handak dihormati, pukul, timpas lawan pedang la ilaha illallah. Nah, tuntung 10 kah, 100 kah, 1000 kah misalnya, buka Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Nang kulihat ini adalah nang mengesahakan Allah. Nang kulihat ni nah, nang mengesahakan Allah. Allahnya memang kada kelihatan, cuma sidin nang mengesahakan. Jadi ku tahu Allah tu kasih sayang, tahu ku Allah tu pemurah, Allah nang pemurah, Allah nang kasih sayang. Di awakku aku bebagi duit, Allah nang pemurah, kada aku kada. Buktinya di awakku ni pang. Nah, nang mengesahakan Allah pemurah ni siapa? Sayyiduna wa Habibuna Muhammad Rasulullah.